Ei CPM rokno tabuk Tipra Mothani bumungwi thangwi, Tipra Motha wngwi tongwi gundagiri khai tongo. Borokno boiler khukma hai khe khugwi khibinai chwng. Boiler khukma hai khe khugwi khibinai. Yakaya. Boiler khuktwi bukur khugwi khibiwano, boiler khuktwi bukur khugwi khibiwano, sabno boiler khuktwi bukur khuknani, tamni bagwi khuknani, khoroksa Tripura ni borom gwnang minister wngwi tongtwtwi, boiler khuknani da nini samung, boiler khuktwi borokno bukur khuknani abo da nini samung, na ha dophani development ni bagwi samung khlainani abo nini samung, bobo nini samung. Stage sakao bachaui chirikhogwi boiler khuktwi khugwi khibiwano hwnwi chirikhogwi sai tongwi da nwng buino gunda hwnwi tong? Je borok borokno twi kutungo rwinai boiler khuktwi bukur khugwi mannai, a borok da gunda na a je bukur khukjaknai bo da gunda? Norok uansugwi naisidi. Sabo gunda, saboni mentality, saboni uansukmani bomtwi o jagano sijago. Nwng jodi borokno soi soi ha dophano bwkha bai jodi nwng hamjagwi tongkha hinkhe, nwng boiler khuktwi khuknani hwnwi kunu din o shobdo, o word no nwng bukhuktwi kari glak khamu. Khoroksa nwng sikhito minister wngwi tongtwtwi, nwng stage o kaui nai bahai khe chirikhogwi phang phang khe boiler khuktwi khibiwano hwnwi nwng sai tong mankha? Tamo cha banta sekjagwi, tamo manthai sekjagwi nai buino gunda hwnwi sai tong nwng? Ha dophani bagwi siring siring khe samung khlai tongnai rok da gunda na nwng stage sakao chirikhogwi nai boiler khuktwi khugwi khibiwano hwnwi sai tongnai nwng da gunda? Sabo gunda? Khorok bwswkno nwng boiler khuktwi khuknani, tamoni bagwi khuknani nwng?